Jeh, nih anak. Awas tong, gua mau duduk. Eh buset, nggak ada yang ngendain. Awas tong. Eh buset, apa sih, Pok? Pengen gebrak-gebrak ayo. Lu ngapain sih nggak ngendain jasa, diajak ngomongnya sama gua? Lah, ini saya lagi duduk toh, lagi main cacing. Gara-gara empok gebrak nih, cacing saya mati. Lagian lu, udah sana-sana main game cacingnya. J, mau main di mana, Pok? Di mana kek? Di gombolan sana, lebih banyak cacingnya. Eh buset, masa kita disuruh di gombolan, Pok? Iya nih si Po, duduknya sama Nayan apa? J, ini gue buat kumpulan. Mana muat? Udah sana sana sana. Ya elah, ini mah yayasan lagi ayah. Lah, mengapa kalau yayasan? Ayo ben lah, yang waras enggak lah? Ji, ngomong apa lu? Enggak. Enggak. Gua tetein pules lu. Eh buset. Nih, Neng. Eh buset, yang bener aja lu bang. Ngasih duit segini doang. Lewat depan pintu juga udah habis. Belum lagi si Geben minta duit buat beli buku sekolah. Belum lagi bayar utang di warung. Belum lagi bayar yayasan. Segini mah mana cukup. Hus, ngecoprak kaya. Kadanan laki pulang kerja, dia seduh-seduhin apa? Ini mah ngecoprak kagak pukul lagu. Itu mah duit, bukan duit gajian. Itu mah duit titipan dari makolotnya si Geben buat dia jajan. Lah, duit gajian mana? Eh buset, nanyain duit gajian lagi ayah. Nih orang pikun apa linglung sih? Nanyain duit gajian mulu. Ini juga baru hari apa? Lah, emang ini hari apa? Aduh, ini kan hari Senin, baru juga kemarin gajian hari Sabtu. Udah nanyain gajian lagi ayah. Eh deh, iya. Mantep bener dah. Tinggal nunggu doang nih RTJ Un. Lama bener tuh di orang. Ehem. Waduh, rapi amat. Mau kondangan, Bang? Kondangan? Orang mau tahlilan. Hah? Tahlilan? Tahlilan di mana lu, Bang? Lah eno di rumah nyempok encum. Tadi kan RTJ Un nyambat, katanya abis Isya pada kumpulan mau tahlilan. Waduh, bebisan aja lu, Bang, alasannya. Lah, pan alasan. Atuh po encum masih seger buger, disangka mati. J, yang bilang empok encum mati siapa? Lah entuh, tadi abang yang bilang mau tahlilan di rumah po encum. Aduh, mentang-mentang gua ngomong mau tahlilan di rumah po encum, lu kira po encum yang mati. Lah, terus mau tahlilin siapa di rumahnya po encum? Lakinya. Kan ini udah mau menuju harinya. Dari hari pertama sampai sekarang kan abang nggak pernah nongol. Makanya RTJ Un itu nyambat kudu tahlilan malam ini. Terus abang mau tahlilan nih? Lah iya, mang apa sih? Romannya jadi bini nggak cayaan jasa sama laki. Terus mau tahlilan modelnya kayak begitu? Lah, mang apa sih? Gua kan pakai songkok, pakai baju, pakai celana, kan nggak aneh-aneh. Kecuali gua tahlilannya telanjang bulet, baru tuh aneh. Eh buset, masih merongos saya itu muka. Nggak cayaan amat, kan udah dijelasin. Kalau nggak percaya, sono no, tanya RTJ Un. Atau gimana mau percaya bang? Orang tahlilan modelnya kayak begitu, pakai kemeja, pakai lepis, udah kayak orang mau ngelancong. Aduh, nih orang pakaian aja dimasalahin. Ntar juga gua tahlilan pakai karung.